Ah, lah tibo musik eh tu, ah, goyang lah leh. Ini sudah mendekati Simpang Bangsek, pemirsa, daerah Laweh. Masyarakat masih antusias, pemirsa, masih ramai, pemirsa. Sorry, kata pemirsa. Ya, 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 ya. Hah? Inilah pemirsa, mongki-mongki sedang kojo. Gunung ini apa gunung tadi ni bawa? Wah. Maju terus, bergerak terus. Sampai Talaweh, pemirsa. Sampai Talaweh. Mana jalan kau, Kak? Wah, kau, Kak. Dia lah masuk TV lo sekali, pemirsa. Eh, lah masuk TV lo. Wah. Ah, kopi ni angek, pemirsa. Bisa ngopi tapi dak merah doh. Ah, copek lah, Indu, copek lah, copek lah. Godok bagulo, pemirsa, angek-angek, pemirsa. Sah. Tim Mudo Kanduang, pemirsa. Wih, babayo sepatu bot deh, pemirsa. Babayo sepatu bot tu, babayo. Namo awak ka Talaweh. Tapi sepatu ke kota je, Talaweh. Itu sepatu ke kota je, Talaweh. Bera-bera. Sakit sampai. Kalau dalam angin tu kuek aja sih kalau. Mudo Kanduang jago lah, jago lapau, pemirsa. Goreng, pemirsa, cukuik siko, pemirsa, ha. Kojo dak sabarapo, makannyo lomi. Lai hadir itu nan baralu. Ko dari Muaro Kalaban nampak ko, ha, tibo ko toro yang kamari. Eh. Ko pripot. Nama gaduh ka jalan, tobang lah, apo. Tobang laki, eh. Tobang tu, tobang tu. Lah minta izin, pemirsa. Lah buliah, eh? Samo Bunda Kanduang. Lah sudah, pemirsa? Lah, lah, sudah, pemirsa. Mantap. MC. Ado nan kenal, pemirsa. Ado nan kenal, pemirsa. Mantap. Kita sampai di sini, pemirsa. Manunggu nasi nampak, pemirsa. Manunggu nasi, manunggu nasi. Lama. Olah. Ini baju merah, atau baju merah. Ah, kecewa bongkar mati aku ya. Samo lo jo batang kota di lele yang Cinago. Nyantang ke mana? Tahu doh. Nyantang ke mana lah baru dai ko doh, ah? Ke mana-mana? Laundry iya. Dak dulu ai doh. Alah saminggu tu. Ah, itu, itu beda, nilai baco WA dak baco WA dak. Kita Iyo, urang nak bawa WA. Kita ada WA. Ah. Taruhlah. Dak ado WA dak. Ado acara, ado kegiatan yang menguntungkan tibo ya taruih. Ah. Contoh, contoh, contoh yang menguntungkan apa? Contoh menguntungkan apa? Contoh apa jalan-jalan, oh, tahu. Eh, ada paduan suara, kecek dak? Hadir dulu, eh. Latihannya ndak tibo dah. Ndak tibo, yang nyanyinya tibo. Tanduak tibo, eh. Heeh, pakai tanduak tibo. Dari sana. Tu kelebihan sanak. Ah, urang lah, kelebihan anak Banda Limo. Eh, urang lah lamo mantan tanduak dah. Ada, awak. Urang lah lamo mantan tanduak. Iya. Urang lah heboh. Lah selesai sajo. Lah heboh. Hanyo oncong-oncong pe mantan. Kecek nak anak-anak, aku tak timo lo. Ya, so baliak liak ya, sebab punyo pulang. So baliak, kalau baliak. Lah heboh di WA urang, tanduak punyo banten. Iya, nyo ndak pakai WA tu lah, heboh urang deh. Aku lah dibayang pitih, ya. Anan tanduak ka awak ni, awak nang banten. Nyo lah kanai bongi, tapi nyo manggaya ajo lah, pemirsa. Ndak ado je bikin dek lah. Wah, baturo-turo sawang ajo lah, cek ambo tetap. Oi, tanduak ado ande apak. Anak, kan anak Honda limo tu dak? Iya, apa? Nyo kalau nyo semboyannyo sempurna. Nel, kebetulan tu lai dapek dunsanak Nel ajo nyo. Ndak ado bapikian dia. Nyo, kalau ndak ado lo, ndak rame je. Itu tukang angkak-angkak tu, pemirsa. Ulang tahun. Selamat. Hanyo gigi lo baru selamat ulang tahun. Konyang dek, konyang kunuak dek indo kanduang ko, pemirsa. Iyo, sabab makanan anu nyo buek saduinyo. Mantap.